Iyo nian. Iyo. Lah dem dapat. Duo kan. Usah dikasihani, dio ni galak minta minum, minta minum masuk rumah wong. Bawa be, bawa be, Doni. Masuk penjara be. Masuk penjara be. Doni pernah jugo minta minum dengan aku. Pura-pura Doni minta minum sama wong. Minta lalu kau maling. Polisi yo. Bawalah kantor polisi nah. Kau ngambil kan? Maling ape dio? Maling rumah ape Ita? Iyo, ulang lagi dio. Tadi nak maling dio. Nah. Ini buka ada polisi lah, ini polisi dah bawa lah. Bawa lah, bawa lah. Nah, polisi lah. Aku ni nyari kau ke rumah laki kau tu. Laki kau ni ngamen. Maling HP aku. Pura-pura be minta minum dengan wong. Tadi balik ya lah. Kan ngakok kau kan. Ngapo ngakok kau maling tu nah, ngomong wong ngakok-ngakok. Kau masuk ke linggau kau. Ha, masuk lah berita linggau. Dari balik sana, apa Pura-pura be, stres gilo dio ni. Kau jangan maling-maling lagi dari sini. Kau ke bawa kantor polisi ni, kan? Cek-cek gilo, gilo-gilo dio ni. Masuk lagi masuk rumah wong sini, kau ketangkep. Kau dilempar, aku balas. Nah, dia. Ini ada ketemu.